Hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bisikletimi size tanıtacağım. Olsun lan, küçük bir bölümünü ekleriz. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır bike check videosu istiyordunuz. Sonunda çektik. Biraz erken oldu ama. Haydi Lan videoya bisiklet geçelim. alalı 3 yıl oldu. Hala bike check yapacaksın. Evet, Hala 3 yıl oldu konuşuyorsun. kanka. Bir de erken oldu diyorsun. Evet arkadaşlar, kadrom NS Bikes Majesty Park Raw Blue 2014 modeli. Maşam Manisi Zirkus 100 mm çalışma mesafesi var. Ve sokma bil. Gidon ve gidon boğazım NS Bikes, uzunluğu gidonumun 74 santim. Arka göbeğim NS Bikes'in yine Rotary Pro modeli. Çemberlerim downhill çemberi, Noob Prof, bayağı sağlamlar yani, darbeye falan dayanıklılar. Lastiklerim Maxxis DT, genişliği 2.30. Ayna kolum ben beğeniyorum. BMX ayna kolu, Eastern, Furch, Octanvan'ın yine. Selen Pivot HSL, buradan. Zaten biliyorsunuzdur, ayarlayabiliyorsunuz falan. Buraya sokuyor muyuz? Evet, buraya. Böyle mi? Aynen. Şöyle mi? Eastern'ın. Ay sıdı. Pedallarım da freeride için uygun. Her ne kadar arkadaşlarım çok beğenmese de ben şikayetçi değilim. Sağlamlar. ayağımdan kaymıyor. Plus'ın. Oldu bayağı alalım. Tavsiye ediyoruz. Gayet güzel pedallar. Aynen. Zincirim de freeride zinciri. Ben kendi isteğimle yeşil takmadım. Bıraktığım zaman yeşil takmışlardı. Güzel ya. Arka göbeğin sesi de gayet tatmin edici. Tatmin edici mi? Evet, beni tatmin edici. Freni de Shimano M615 serisi. Evet. Bu da güzel karbon fren. Yine. Diskim de 160 mm. Gayet iyi tutuşu var. Fena. Baltaları yeni değiştik, haberin olsun. Maşam buradan kilitlenip açılabiliyor. Aşağıda da remote ayarımız var. Ön göbeğimde rulmanlı, sokma milli, Novatek'in göbeği. Ondan da memnunum. Olur'un kanalına like atıp abone olmayı unutma. Hı?